Desya keubah seumayang ureuëng syiek lôn. Han amphon, han meuáh dari Allah ngon seumata-mata taruh ie mata. Desya keubah seumayang han geupeuamphon lé Allah ngon seumata-mata tameudoá bak Allah, "Ya Allah, neupeuamphon desya lôn," han amphon. Baru amphon desya keubah seumbahyang hanya saja satu jalannya, yakni mengqadhakan segala sembahyang yang pernah geutanyoe tinggalkan, Teungku meutuwah. Toh dalil nyang menyatakan wajéb qadha sembahyang? Rasulullah dalam saboh hadis neupeugah, "Man nama au nasiya 'anis shalati falyusalli idza dzakaraha." Soe mantong nyang teungeut daripada sembahyang, hendak sembahyang ia ketika jaga. Soe mantong nyang tuwoe daripada sembahyang, hendak sembahyang ia ketika teringat. Dalam hadis nyang na neupeugah lé Rasulullah, teungeut dan tuwoe. Adapun sengaja hana neupeugah oleh Rasulullah. Teuma bagaimana huköm sembahyang nyang geutanyoe tinggalkan secara sengaja? Nyoe adalah iduek huköm leubeh aula untuk wajéb qadha, karena hinoe diberlakukan kias. Dum teungeut dan tuwoe geuyue qadha, apalagi sengaja leubeh aula untuk wajéb qadha, Teungku meutuwah. Hadirin kaum muslimin, ureuëng syiek ulôn tuan banbandum nyang Allah muliakan. Maka deungon seubab takeubah seumbahyang, geutanyoe meudesya deungon Allah, maka coba uroe nyoe geutanyoe ka beurada di dalam buleuen Ramadhan, taqadha ubena seumbahyang nyang pernah takeubah di luwa Ramadhan. Bila geutanyoe hana watée nyang kosong untuk qadha seumayang, cara nyang sangat mudah adalah di setiap seuleusai seumbahyang tunai, tabeudôh untuk taseumbahyang qadha saboh watée teuk, bék ilée tatinggalkan masjid nyoe, Teungku meutuwah. Seuleusai seumbahyang suboh gob ibeudôh iwoe, tanyoe beudôh untuk qadha suboh. Seuleusai seumbahyang leuhô, asa, meugreb dan isya, gob ibeudôh iwoe seuteulah seulaweuet, tanyoe bék ilée tatinggalkan teumpat nyoe. Geutanyoe bék ilée tawoe, tabeudôh taseumbahyang qadha, baik leuhô, asa, meugreb dan isya. Meunoe adalah cara nyang ka neupeubuet oleh ulama-ulama Aceh nyang mendirikan jamaah suluk. Di setiap buleuen Ramadhan, seumpama di Alubili bak teumpat almarhum Abu Karimuddin, seumpama di Matang Sagoe bak Abu Wahab Matang Peurlak, hinan geupeudong jamaah suluk. Dalam jamaah suluk nyan, Teungku meutuwah, geupraktekkan qadha seumbahyang, yaitu seuteulah tunai, ibeudôh muadzin ikamat sigoe teuk lalu qadha. Seuteulah tunai, beudôh muadzin lalu beudôh banbandum untuk qadha. Deungon cara lagée nyoe, Teungku meutuwah, na tinggai seumbahyang 2 thon, meunoe tapeulaku seulama 2 thon tanpa tasadari seumbahyang nyang tinggai nyan bandum teuqadhakan. Maka keubah seumbahyang itu adalah desya geutanyoe deungon Allah. Ramadhan ka meurumpok deungon geutanyoe, coba jadikan Ramadhan kali nyoe sibagoe keuseumpatan untuk lakée amphon desya bak Allah Taala. Apakah desya nyang kareuna tinggai seumbahyang ataukah desya-desya nyang laén, Teungku meutuwah?